Маршалла ду шуьга, лараме телехьовсархой, герга хила шайн телеэкранашна тӀе. Юха цхьаьна туьйхи «Анайисташ» цӀе йолчу программо. Тахана вайн къамелехь дакъалоцуш ву нохчийн меттан Ӏилманча, филологин Ӏилманийн кандидат, вайн массарна вевзаш, вай лоруш волу Вагапов Ӏарби. Ӏарби, марша вогӀийла. Дела маршалла хуьлда, Масуд. Баркалла хьо кхайкхича, хан карийна программе дакъалаца варна. Ларам сан нисделла хьо кхайкхар. Чиллин беттан 21-чу дийнахь дуьненахь билгалдоккхуш ду-кх ненан меттан де. Дуккха а шераш ду хьо нохчийн мотт кхиош, Ӏилманехь иза толлуш, студенташна хьоьхуш, оцу нохчийн маттахь хьайн дахар къилбаьдина схьавогӀуш волу Ӏарби. Вай махкахь пачхьалкхан тӀегӀанехь нохчийн мотт кхиорна тӀехьажийна деш дуккха а гӀуллакхаш ду аьлча, ас керла хӀума эр дац-кх. Хьо Ӏилманча хиларе терра, Ӏарби, хӀара хаттар хьоьга дала лаьа суна. Стенца доьзна ду те дуьненахь и де билгалдаккхар? И дер ду дуьненахь 3000 цхьаболчара дийцарехь, вукхара дийцарехь 6000 мотт бу баха. Ткъа оццул башхо хӀунда ю олий хета говзанча воцчу, цу декъехь болх беш воцчунна. Моттий диалект боху къасто хала ду Ӏилманхошна. ХӀинца, масала, нохчийн моттий гӀалгӀайн мотт хьаоьцур вай. Царна мотт хета, а дукхахболчу нохчашна и диалект хета. ТӀаккха дӀа ма язйира, тӀаккха дӀаязъяхь мотт хир бу, и дӀа ца язъяхь диалект хир ю. Иштта ду кхидолу меттанаш, масала, ДегӀастанара дергӀийн мотт олу, даргинский мотт буй, цуьнан 15 диалект ю бохуш яздина дара хӀинццалц. ХӀинца уьш а дон вовшах уьш кхечаш дукхаберш боцу дела, ша-ша къаьстина, ша баьлла, аьлла вай дон мотт бу, аьлла, язбина бу-кх дукха тӀаьхьачу тептарш тӀехь, жайнаш тӀехь. Оцо билгалдаьккхина, аьлча къастийна ду, и шиъ терахь дуй, 3000, 6000-ий, 6000-ий, иштта. ТӀаккха иштта дукха дерш кегийчу къаьмнийн меттанаш ду уьш. ХӀинца, масала, хьаоьцур вай, вай дешаш долу Россия пачхьалкх. Йо, боккха мохк бу, дуккха къаьмнаш ду, 160 белахь я 2000 ду, 200 ду бохуш дуьйцуш бу цхьаболчара. Дукха дерш къилбаседа буй вай, дӀо шелехь ду, Сибрехахь белла къаьмнаш ду уьш. Уьш, масала, якуташ, ненцаш, ханты, манси бохуш дерш. Кегий къаьмнаш. Кегий къаьмнаш. Уьш дӀо шайн сеша лелаш хилла, километрашкахь ду, 100 километр, бӀе ховша тӀекхача йиш йоцуш. А адам дуькъа дехаш ца хилча, мотт сиха биц ма лой. Царна интернат шехкана, и церан бераш чу а гулдой, Ӏамош бу, дӀа ца балийта. Беш ду, дӀахаьцна харж ю, леррина лелош гӀуллакхаш ду. Иштта ду-кх. Ткъа юккъера меттанаш дуй, масала, республикаш йолу, вай, масала, Къилбаседа Кавказенаш хьаоьцур, цу юкъахь нохчий, суьйлийн меттанаш, кабардинский, адыгейский бохуш буй вай. Уьш а кхин баш боккъаллин дийча, де дийне гуш долчу хьоле дилча, баш дийдиш хьолехь а да берийн маттахь аьлча. Кхетий? Ларбан безаш бу-кх. Цундела ООН-о, ЮНЕСКОс и де а кхоьллина, иштта ладогӀа деза вай аьлла, юхабаьккхина. А хӀунда оьшуш бу царна и масала аьлла? Цигахь беш Ӏилманчаш бу уьш а. Царна хаьа, хӀора маттаца истори юйла. Дуьненан къаьмнийн, адамийн культурин дакъа дуйла. Цундела лардан деза аьлла ду-кх и. Вуьшта ларлур ду дац бохург дуй, и шеко ю. ХӀунда уьш чӀогӀа кӀезиг бу, ас ма-аллара, иштта ген-геннахь бехаш бу, оьрсийн матте бирзина а бу. Цундела тӀаккха цара юха и статистика боху, иза аьлла хӀума-м яц и? Харц дерг дукха дийцарций, политикан дезарг аларций. ХӀинца вайниг, масала, нохчий дӀаболуш бу аьлла яздина бара цара. Цхьадолу хӀуманаш дийцча, масала, ишколехь берашна хууш ца хууш бу-кх вайн. Кхетий? Бакъдерг ду-кх, мел халахеташ делахь. Оцуьнга хьовса уьш. ТӀаккха царна хууш ца бу, тӀаккха кхин тӀаьхьа тӀебогӀучу Ӏуьйранна хуур дац аьлла, бина бу цара сацам. Делахь царна моьттург хир дац, Делан пурбанца, Дала мукъалахь. Амма вай а куьйгаш дон хецна Ӏа ца деза. Шаьш тесна диц ца деза, яла ца дон. Ӏарби, вай жамӀ дича, дерриг дуьненахь къаьмнаш, и кегий къаьмнийн меттанаш дӀадаьнна кхоьруш бу-кх. Бу. Цхьадолу меттанаш кхуьуш схьадогӀуш ду, цхьадолу меттанаш дуьнен тӀехь цкъа а ца хуьлу санна дӀадовш ду-кх, и кегий къаьмнаш ду-кх уьш. Ду. ТӀаккха иза хьажал, пачхьалкхан мотт бохуш хӀума ду-кх вайн. Пачхьалкхан маттахь массо а болх хуьлу, массо а некъ хуьлу. Кхетий, рицкъ даккха меттигаш, белхан меттигаш а бохург ду и. ТӀаккха кхидолу меттанаш, тӀаккха 10 мотт хуьлийла ма дац и пачхьалкх. Дуккха харж еза, и цхьа делахь, шолгӀа делахь, нахана хаа беза. Кегийчу къаьмнийн меттанаш тхуна дукха долчарна хууш ма бац. ТӀаккха муха? Вай вешан пачхьалкхехь вай цхьа жима белхан хӀума йоза, язъяла документ хӀума нохчийн маттахь делахьарий, и дара вай денна дерг. А вуьшта хӀора шина кӀирнах цхьа мотт дӀаболу аьлла яздина ду, ас нах ца теша со, бакъдерг дийцича. Ас дуьйцург кегий къаьмнаш ду. Цундела и ас нах со тешаш вац, хӀора шина кӀирнах мотт дӀаболу бохург дона. Амма дӀаболу иштта лахлуш, лахлуш дӀабоьдуш бу. Къаьстина ас ма-аллара, Аляскехь долу къаьмнаш, вай Къилбаседехь берш, Сибрехахь берш, а вайн дукъ Ӏаш ду, цхьана а ца хилча кепара дукъ. Оцо мотт ларбо. ХӀинца, масала, нохчий ярташка ладогӀа, хӀинца гӀаланаш йина царехь. И санна яккхий дона, ярташ цхьанхьа а яц. Германехь 10 эзар адам хилча гӀала лору. А вай Шелахь, Мартан тӀехь, ГихтахьГӀойтӀахь мел дукха адам ду дона. Делан къинхетамца нохчийн къам депаш ду-кх, Ӏарби. Дала мукъалахь. Дуккха а шераш ду нохчийн мотт кхиош, иза Ӏилманехь толлуш хьо схьавогӀуш волу, Ӏарби. Хьо 11 дошаман автор ву-кх, цхьа бӀе ах бӀе Ӏилман белхаш ду хьан. Де-дийне сов долуш ду-кх, Ӏарби, ахь нохчийн маттахь къахьегар. И гуш ду-кх бӀаьрла. ХӀинца тахана ахь кхуза вайна еана юкъара книгаш, хӀинца хӀара дошам ю. Нохчийн меттан истори толлуш бу-кх ахь беш болу болх, коьртачех агӀо и ю-кх цуьнан, Ӏарби. Тахана хьо реза волуш дӀабоьдуш буй и болх? Реза волуш боху, арахецар боху дуй, оцунна реза вац, хӀунда аьлча хала ма дай, жайнаш арахеца ду. А вуьшта язъярца реза ву со. Делахь а ду, муха ду, 100 процентан реза цхьанна хуьлийла дац дона. 90 процентан эр вай, оцунна реза ву-кх тахана со. Тахана хӀара дошам, Ӏарби, ахь еана юкъа вай долуш, хӀара нохчийн меттан баккъалла хӀора дош схьадалар мичара ду цуьнан? Ас деш истори ю кхузахь юьйцуш. Этимологи чӀогӀа чолхе, уггаре лакхара дуй, филологи дакъа ду и. Дош хьан мичара хьадаьлла боху, чӀогӀа хала каро дезаш ду. Массо а метташка дехьа, сехьа, аьзнаш муха хийцало и. Дош кхолладалар муха хуьлу цуьнан, дакъош дуй цуьнан. МаьӀница аьлча, культурно-исторический фон муха ю цуьнан, я тӀеэцна ду и, я вай вешан ду и бохуш, ша дерг талла дезаш ду. Ткъа вай дукхахберш шайна ша дерг дона дуй. Цигахь ша долу дош тидам ду ала йиш яц, цхьадерш иштта а дойуш ду, уьш чолхе доций, этимологический дошам тӀе уьш ца туху. Чолхенаш туху, мичара даьлла ца хууш ду, муха кхолладелла ца хууш дерш дуй, уьш ду-кх цу тӀехь. Ӏарби, кхидӀа хӀара болх толлуш вуй хьо? КхидӀа талла а теллина, кхин йоккханиг арахеца чот ца хилла, шина декъе екъа а елла, хӀара шиъ ю-кх цуьнан тӀаьхье. Цул тӀаьхьа араяла. Этимологи дошам меттан паспорт олуш хӀума ду. И паспорт санна дӀагайта дезар вай. Делахь иштта кхин башха цӀера а дац вай и хӀума лело ду. Ӏарби, ас программа йолуш билгалдаьккхира-кх и нохчийн мотт кхиорехь пачхьалкхан тӀегӀанехь деш дуккха а гӀуллакхаш ду-кх. Хьоьга хетча, кхин и нохчийн мотт кхиорехь вай дан дезаш хӀун ду? ХӀинца вай дан дезарг уггаре хьалха дуй, пачхьалкхан тӀегӀанехь дац, чохь, доьзалехь бийцар дуй, цул коьрте, онда хӀума а дац. Цул хьалхара цхьаъ дац. Нагахь санна 10 вай указ кхоллахь а, пачхьалкхан тӀегӀанехь дуккха хӀуманаш вай дахь а, хӀара пачхьалкхан мотт бу шуна, хӀинцачул тӀаьхьа ду нохчийн маттахь бен цхьа а кехат болх вай бийр бац аьлчи, тӀаккха-м ша ду. Цундела уггар хьалха доьзалехь бийца беза. ТӀаккха баккхийнаш жима яхь йолуш ду, жима самабовла беза. Шен тӀаьхьенах хӀун хир ду олий еза цо. И ду. А вуьшта вай ду, нохчийн меттан де а кхайкхийна, нохчийн меттан конкурс ю хӀора дийнахь дӀакхайкхош, даккхий ахчанаш луш ду. Ах, ну, бийца нохчийн мотт бохуш, тахана санна лакхара охьа бийца бохуш хан цкъа а еана а яц. И ду-кх вай ала. Цундела хӀинца шадерг нах шаьш буй, адамаш вай нохчийн. ХӀора ша. Цуьнан бехк бу-кх нагахь санна вай ца бийцахь, ца Ӏамабахь, дӀабалийтахь. Тахана, Ӏарби, вайна гуш дерг хӀун ду, цхьаболчарна моьтту хӀинца и нохчийн мотт бийца безаш берш школехь хьехархой бу. ХӀинца нохчийн меттаца болх беш болу яздархой хила, журналисташ хила, уггаре коьртаниг цара шайн доьзалшка, шайн берашка бийцча, тӀаккха кхуьур бара-кх и нохчийн мотт. Кхуьур бара. Вуьшта дагадаийта ахь суна. И школьный программе, вузовский программе бохуш долу хӀуманаш дуй, оцуьнца доьзна а ду, дуккха хӀуманаш ду. Хьажал, вай хьалхалера и методика юй, подлежащий, сказуемый, латтам, къастам, кхачам, и хьакаде, и хьалахе бохуш. Цу тӀе хан дукха йой. Цхьана ингалсхочух аьлла боху, иштта цхьа хӀара хан йолуш йолу алам бала бе, предложение иштта олу ас. Вай цецвелла бӀаьргаш къарзина бала. Иштта ма ца буьйцу нах. Цунна ша-шах хаьа и бийца. Цо и цигахь подлежащий хӀара дуй, я сказуемый кхин дуй бохуш, ма ца буьйцу мотт. Цундела дешнаш Ӏамор дуй. Олхазарийн цӀераш ца йойза вайн, диттийн цӀераш ца йойза вайн, хьайбанийн цӀераш ца йойза, гӀирсийн цӀераш ца йойза вайн. Цхьаллиг цхьа хӀуманаш хууш вац, шай доттий бепигало суна алар бен ду. Цундела и лексикологи, лексика бохуш долу дакъа совдаккха дезар аьлла хета суна ишколехь. ТӀаккха цу тӀе, хӀан, бийца а ма ве, литера дӀаяккха ма ца боху ас. Амма и литература цо йоьшуш ца хилча, цуьнга и ешалуш ца хилча, тӀаккха хӀун де вай? ХӀора кхо-ах дош дуй, цунна дойуш дац. Цхьа наггахь болчу хьехар кегийчарна, царна шайна а ца хаьа. Дукха масалш гучудаьлла суна. Наггахь йолу байта юкъахь хуьлу вай, Гадаеван. Вонаха берда хьой аьлла, дешнаш дуй цигахь? И берда хӀун ду ца хаьа цхьанна. Царна ма ду, цхьа скала ю и. И керт ю. Ткъа гонда жима зӀара санна керт яй. БӀарлагӀа е бохург ду цуьнан. Иштта дешнаш хӀора кхо-ах, еха буьйсанашкахь, тхо тхаьш кхета а ца кхета кхунах бохуш дуьйцуш ду. Цундела и дешнаш туьдуш, оцу шира дешнийн дошам олу. Аса Абдулкадиров Адаме, Гадаева Ӏайшате язйина чу елла ю, хӀинца араяьлла ю. Наггахь бен ца лелаш долу дешнийн дошам аьлла. Цу шира дешнийн маьӀна хир ду-кх цигахь? Ших арахеца еза и саниг. Хетий? ТӀаккха хӀора говзар произведение олу ас иштта. ХӀора говзарана шира долу дешнаш дуй, глоссарий олу цунах. И дешнаш хьагул, хӀара хӀара ду шуна, хӀара хӀара ду шуна аьлла, хьехархошна и дешнаш кхетош язъян еза. ТӀаккха уьш ишколашка яржо еза. Иштта болх бан беза. Пачхьалкхан тӀегӀанехь берг бохург ду. А важа кхидерг-м нохчийн мотт кхайкхийна, историн шо а кхайкхийна, бийца бохуш ду. Пачхьалкхан тӀегӀанехь шадерг дина ду-кх хьалха, нохчийн мотт кхиор. Далуш дерг шадерг дина ду. Вуьшта нохчийн мотт, детсадаш нохчийн маттахь хилийча дика дара, юьхьанца ишкол нохчийн матте кхо-йиъ класс яьккхича дика дара. Я кхин хӀумма ца хилча, до, мотт бицбина лелаш болу хӀирий буй, церан билингвальный процесс бохуш ю дешар система, и юкъа яьккхина. Цхьана урокехь шинна а маттахь дуьйцуш. Дика сурташ долуш, дика Ӏаматаш ю язйина. Хьалха дуьхьал бара боху дай-наной церан, о, хӀара хӀокхарна гӀазкхийн мотт Ӏема. ХӀинца шаверг цига ишколе дӀавала гӀерташ хуьлу боху, шиъ елахь аланский аьлла цӀе а тиллина, кхин яа яц боху. Шаверг шен бер дуй, шен кӀант, йоӀ дон, цига дӀавала гӀерташ, дӀабала гӀерташ боху. Иштта вай дан дезара и. Дала мукъалахь, оцу тӀе кхочур хир ду. Дала мукъалахь. Хьан дуьнен тӀе валар, Ӏарби, хьан накъостий санна Казахстанехь хилла. Хьуна баккхийчара буьйцуш, хьайн даймохк муха дуьхьал хӀуьттура? Цхьа жимма хьайн бералле дигахь тхо, Ӏарби, хьан аьтто хилларий цигахь школе ваха? Казахстанехь хьалхарчу классе а вахара, ворхӀ класс чекхъяьккхира, хьалха йиъ класс казакхийн ишколехь яра, казакхийн мотт Ӏамош. Цхьа жимма иза а Ӏамийра. Цул тӀаьхьа пхоьалгӀачу классе долчу хенахь юкъаелча оьрсийн ишколе долура тхо. ВорхӀ класс чекхъяьккхина, тхо цӀа даьхкира. А вуьшта гуччохь дуьйцуш дерг Кавказ дегӀасти, Кавказ дегӀасти дара. Ялсамани санна хетара. ЦӀа даьхка дохана лууш дара. ТӀаккха доьзал боккха бара, кхуза цӀа веача болх, некъ, масийттаза тхан да веанера, хьажа хӀотта хӀун ду, мила ду тхо. Юкъа яй Мартан тӀера дохана, хьалха Мартан тӀера. Кхин баш бу болх бацара, Ӏа меттиг хӀара ю аьлла, оккхул доьзал яцара. Цундела жимма собар деш Ӏийра тхо. ХӀан, 65-чу шарахь лахделла цӀа даьхкира. Хетий, тӀаккха цӀа кхаьчча цхьа этнографический момент йиций вай дохана. ЙоӀа, цхьана йоӀа тхан йиший, 6 шо делахь, 5 шо делахь хан яра. И йоӀчуьра соцуш яцара кхин, Кавказе дахийта вай бохуш. Ва Кавказехь ду вай аьлча, Кавказе дахийта вай. Хетий, тӀаккха хаьий хьуна муха хилла. Иштта дара. Цундела вай кхузахь Ӏачу хенахь хам ца бо вай. ЦӀа веанчу, кхуза цӀа веанчул тӀаьхьа, эццахь хьалха доьзал ас ма аьлла дукха хиларний, эццахь гена балха доьлхура тхо лахь дойла. Со каникулашкахь тӀаьхьа тӀевоьдура, со доьшуш волу дела. Цига дӀа а вахана, кхано юха деша дӀаваха ван везаш хилла со. Апрелехь дара моьттуш ву-кх со. Тхо дӀадаха, тӀаккха маехь цӀа ван дийза-кх со. Цигахь цхьа а гӀа даьлла дацара, цхьа а соьналла яцара, кхузахь май баттахь цӀа кхаьчча, Африка яра. ХӀоккхул соьналла, и хӀоккхул и ӀаӀнаш, папоротникаш олий, цхьа юкъехь догӀун. Мел йоккха беркат ду. Доккха беркат ду-кх шен даймохк цигахь вахар. Муха нисделира ахь хьайн дахаран некъ хьалхалера? ХӀинца цу хенахь цхьа могӀарера хӀума дац-кх иза, ростовский пачхьалкхан университете деша вахана, Ӏаьрбийн физический факультет хаьржина. И факультет ахь харжар, и корматалла харжар бахьана хӀун дара, мила вара хьуна тӀе Ӏаткъам бинарг? Ишколехь дика хьехархо хилча, и хоржу дукхахьолахь хоржий. Физика, математика езаш вара со цу хенахь долчу. За шу ми долчу чекх а яьккхира школа. Целевой бохуш, аса меттигаш йоуьйтура-кх. Магомадов Рукъман, хӀинца доктор наук волуш, физика хьоьхуш волу. Цуьнан цхьаьний ши меттиг, цхьа меттиг ас экзамен дӀа а елла, цхьаъ бен ца елара. Цо а дуьйхина цхьа экзамен елла, тхойшиъ цига деша хӀоьттура. Ну, математика, физика, йоьшу литература ма ярий дуьйхина. Даккхий хӀуманаш деш там, даккхий Ӏилманхой буй, лауреаты Нобелевской премии бохуш ду. Лауреаташ хуьлуш дара-кх тхо, доцца аьлча. Ну, хьуна хетарг цхьаъ ду, Дала хетарг, Дала яздинарг кхин ду. Цундела и чекх а яьккхира, радиозаводехь конструкторский бюрохь болх бира жима. Амма дӀасалела Мартан тӀера автобус, дӀо радиозавод хилла меттиг шуна йовзахь, цига автобус лелаш йолу меттиг яцара, юьстах яра дӀо. Андреевская балка олура, нуьста, Эндре яра и нохчийн маттахь. Иштта цхьа шина шарахь болх бича, Мартан тӀехь кхузахь меттиг ца хилча, ишколе а вахана цигахь. Цигахь физика, математика хьийхира. ТӀаккха нохчийн матте ладогӀа вевзаш, физикам дуьйхина дуккха а Ӏамош, дуккха а дӀахоьхуш нах бу, а нохчийн мотт дӀахоьхуш нах кӀезиг бу аьлла. Иштта юха деша вахара заочно, шолгӀа очно деша ма ца доьшуьйтий. Филологический вай ЧГУ яьккхина, цохь дӀа а ийцира со балха. Ӏаьрби, и нохчийн мотт талла волавелла-кх хьо тӀаккха? Ахь нохчийн мотт деша вахара со, цигахь уггаре хьалха и нохчийн дешнаш дуй, терминаш кхуллур ю аьлла. Хиъна сан. Физика, литература йоьшу цхьа чолхе цхьа термин хуьлуш, хьажа хӀара нохчийн маттахь муха хир дара бохуш, и дешнаш кхолла гӀерташ. И дакъа дара сан дӀадолийнарг. Ах, аса физический словарь язъе элира-кх вай, дошам а, кхин цхьацца хӀуманаш язйира. Салавдис Умар-Хаджи математический язйира, цигахь жима дакъа лоцуш, дешнаш хӀара муха хир дара, муха гуламашкахь вогӀур ду-кх сан. Иштта дакъа лоцуш хьан вогӀуш вара. ТӀаккха доьшу-доьшуш, йогӀуш ву се ваьлча делахь, иштта цхьа дош мичара даьлли, эццара даьлли боху гӀуллакх хьахаделира. ТӀаккха цхьаммо иштта ларамза олуш, иштта хьажа оьрсийн маттахь, нохчийн маттахь хӀара дош масала. Цхьаъ ду-кх аьлча, Ширшов бохуш профессор вара, цо: «Не может быть, это случайно», элира. Аса а элира: «Случайно, наверное», аьлла, тӀе а тайна цунна. Хан со хьежа волавелча, этимологи дошна тӀехь. Лата бохуш дерг дуй, гӀазкхий, латать дац дуьйна. Вай хӀара ма тамашийна хӀума ду. Лега, залегать, лега, нохчийн лега дац дуьйна. Кхетий? Ехать боху нохчийн еха бохург дац дуьйна. Цецваьлла, тӀаккха цу тӀе вирзира со. ХӀара кхин онда хӀума ма ду аьлла. ТӀаккха шорта-шорта карийра. Оьрсийн маттахь карийра, ингалс маттахь карийра. Ӏаьрби, Ширшов дагавогӀу суна университетехь, оьрсийн кафедра. Дика хьехархо вара. Тахана хӀинца вай дукха дуьйцу, нохчийн маттах лаьцна а дуьйцу, вай доьзал кхетош, кхиорах лаьцна а дуьйцу. Вай уггаре коьртаниг тидаме дӀадаьлларг хӀун ду аьлла хета хьуна, Ӏаьрби? ХӀинца хьо нохчийн боккхачу бертахь, доьзалехь кхиъна ву хьо, хьайн хенахь дешна ву хьо. Оцу къоначаьрга тахана хӀун эр дара, Ӏаьрби, хӀун ду те вай тидаме дӀадаьлларг? И хууш ду вайн. ХӀунда и глобализаци боху процесс юй, и ю-кх. Телефонаш юкъайийлар, телевизор хӀинца кӀезиг ладоьгӀура, интернет хилар, массо а аьлла кино, мультфильм нохчийн маттахь ца хилар. Ткъа бераш цара хӀинца мультяшный бераш аьлла, цӀе а тиллина ду-кх вайн бераш. Нохчийн маттал хьалха оьрсийн мотт Ӏена цо, цу чуьра и батт хьайоьллуш, хьайоккхуш воцу цо, тӀехьоьжуш дуй. И телефон дӀаелча мел Ӏа тӀе, чохь Ӏа, тӀаккха и дай-нанош, къаьстина наношна дика хетар ду-кх и. Цуьнан массо а хӀуманна дика а, вон а агӀо ю. Интернет дӀаяккха а ца боху, телефонаш дӀаяккха а дӀаяхалур яц, уьш оьшуш ю. Амма нохчийн матте ерзо еза уьш, нохчийн матте. Мультикаш нохчийн маттахь хила еза. Масала, вай «Свадьба в Малиновке» яра-кх, Усманов Ӏимранас гочйина, цуьнан вашас а цхьаьна чӀогӀа дика яра. Массо а бераш цул тӀаьхьа, и гинчул тӀаьхьа дагахь дуьйна, цу чохь аьлла дешнаш, массо а кицнаш, чехка аларш, фразеологизмаш олуш бара-кх цу хенахь. ХӀинца и га а ца гуш дуьйна ю. Массо а дуьйна ишколашкахь хӀора кӀирнах, хӀора баттахь гайта езара и кино, бакъдерг дийций вай. Иштта кинош хила еза нохчийн маттахь, тӀаккха дуьйна хийцалур ду хьал. И хиллалца гӀазкхичаьрга чу а хьоьжур бу, уьш бен ца хууш хир бу, детсаде дӀало цигахь гӀазкхийн мотт буьйцу ша берг. ГӀазкхийн мотт хиъчунна Дала делла хир ду моьттург дуй, и туьйра ду. Дала яздинарг бан хир дац. Бан хилли? Бан хилла. Дала яздинарг хир ду. И Кавказе дахийта, нохчийн мотт бийца соьца бохуш боьлхур бац тхуна. Дала царна ма гойла и Ӏарбой, къоначарна ца хаьа, даймахках къастар хӀун ду ца хаьа. Вай даймахке безам кхуллуш дерг, вай вовшашца безам кхуллуш берг. И нохчийн мотт ма бу Ӏарбой уггаре хьалха оьздангалла, нохчалла, гӀиллакх, вай бусалбалла, ийман, и шадерг лардеш нохчийн мотт бу. И дика элира, нохчалла, бусалбалла къаьстина ду. Дела реза хуьлда царна, Дала меле яздойла царна. Аса дуй хьуна, аса маьждиг чохь беш долу, доьшуш долу хутба дуй? Мел чӀогӀа хеза, мел чӀогӀа шера, мел чӀогӀа кӀоргера ду хьуна дуьйцу цара. Дала гечдойла Жамалхан Зайна, цунна хаьара массо а илли дагахь. ХӀинца цхьаъ каравелла хьуна со а тӀехь ду хьуна, нохчийн илли дагахь хууш. Турпалаллин илли дуьйцу ас ду хьуна. Уьш ша цхьа масал даладе ас кхин ду хьуна, деха делахь а. Гуьржийн махка ваханчохь конференци. Цигахь Давид Кадавидзе бохуш вара. Бац цо. Цо бахара, цо цӀа вигара со, хьо волчу ца вогӀуш, хьо гостиница, хьо цӀийнехь Ӏаш ма ву аьлла, дегабаам бина цӀа вигара. ТӀаккха йоӀ яра хӀинца дешна а яьлла, деша яхьеш. ТӀаккха ас боху, стенга йоьду, экономический. ТӀаккха уггар хала предмет муьлха ю? Гуьржийн мотт бу бах. Хьо экономический факультете хӀунда хуьлуш бу гуьржийн мотт, боху ас тӀаккха. Массо а шира илли дуй, дагахь хаа деза бахара цо. Массеран а факультеташкахь. Иштта хила дезара вай. Ӏарбой, мел халахеташ делахь а вай программин лела хан чекхъяла герга яхана, баркалла хьуна. ХӀокху программе вай лараме телехьовсархошца цхьаьнакхетаре варна, тхан хаттаршна кхачам болуш жоьпаш даларна, Дала мукъалахь вай тешна хир ду-кх, нохчийн къомо шен мотт Ӏамор бу, уггаре а коьртаниг буьйцур бу-кх цо иза. Вовшашца бийцар ма дай, мотт кхиор. Ду, уггар хьалха. Вай къоначу дай-наной хьекъал тоьар ду-кх шайн доьзалехь и нохчийн мотт бийцийта. Уггаре коьрта гӀо ду-кх цара деш дерг тӀаккха, и нохчийн мотт бийцаро кхиош ма бай иза. Ахь билгалдаьккхира, Ӏарбой. Дала дуккха а даха дойла шу тхуна, нохчийн меттан Ӏилманчаш, Ӏарбой, шу дукха а дац. Баркалла шуна а хуьйла. Шу дацахьара а йиш яцара дуьйна. ХӀунда аьлча мотт ларбечарех ма дай шу дуьйна. Баркалла программехь дакъалацарна. Лараме телехьовсархой, мел халахеташ делахь а вай программин лела хан чекхъяла герга яхана, ас шуна юха а дагадаийта, тахана «Анайисташ» цӀе йолчу программехь дакъалоцуш вара нохчийн меттан Ӏилманча, филологин Ӏилманийн кандидат, вайн массарна а вевзаш, вай лоруш волу Вагапов Ӏарбой. Тхоьга хьовсарна а, ладогӀарна а шуна баркалла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла.